Nyob zoo os, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Kuv lub npe hu ua Pham no, zoo siab uas tau los ntsib nej sawv daws nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab. Zoo siab uas tau los ntsib nej nyob rau hnub no na, es hnub no kuv zoo siab uas yuav tau los nrog nej sib tham ob peb lo lus txog ntawm tshooj YouTube ntawm no na yom. Qhov tseeb tiag ces tshooj YouTube ntawm no yeej yog uas kuv thiab Tais Yeej wb tshooj yav tag los wb tau keev pem neem tso rau hauv no los lawm na, tiam sis mas tam sim no ces kuv muaj txoj kev xav hais tias wb yuav muab tshooj no pauv coj mus ua lwm yam thiab no na yom. Tshwj xeeb yog uas kuv xav muab coj los pauv hais lus txhawb siab, hais lus zoo. Kuv xav muab cov lus ntawm cov neeg muaj nyiaj, cov neeg uas muaj koob nrov npe hauv ntiaj teb no cov lus uas kuv xav hais tias kuv kawm paub yav tag dhau los es nws zoo rau koj thiab kuv peb coj mus kawm ua ke tsim kho peb lub neej no na yom. Es kuv muab coj los hais rau no rau peb kawm ua ke xwb. Es txij no mus no ces tshooj YouTube ntawm no yuav tsis muaj neem lawm na yom, ces peb yuav uas no muab cov lus uas zoo, cov lus txhawb siab, lus hais txog kawm txog txoj kev ua noj ua haus ua neej nyob, kom yus lub neej rhais ruam mus yav ntej tau, kom yus leej uas no ruaj khov xwb na yom, coj los hais rau peb sawv daws tau mloog tau kawm ua ke xwb. Es yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj nyiam kawm paub ke, los nrog kuv kawm paub ua ke na. Es kuv hais rau nej paub hais tias kuv tsis yog ib tug neeg uas muaj koob nrov npe, tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj, tsis yog ib tug neeg uas ua li Nplog hais pab xu phoo xam leb lawm es muaj uas lub meej mom muaj hwj chim txaus lawm es los peb yog txawj ntse txaus lawm es kuv yuav los hais rau peb mloog, tsis yog li ntawd os. Kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig nyob pem toj siab tuaj thiab xwb na yom. Kuv tsuas yog ib tug neeg kawm paub nrhiav hnub noj hmo thiab xwb. Tiam sis mas yog yuav muab hais tiag ces yav tag dhau los kuv kuj keev yog ib tug xib fwb qhia ntawv thiab yom, kuv qhia ntawv, kuj qhia ntawv uas no vib thaj lais no los tau ntau lub xyoo thiab. Ces kuv ua li lawv hais uas muaj cim vim nyam na yom, muaj cim vim nyam los yog muaj uas ib txoj kev uas kuv nyiam share los yog nyiam npeej pas yam uas kuv paub kuv xav hais tias zoo rau koj thiab kuv peb tau kawm ua ke ne, kuv yuav coj los share los npeej pas rau no rau peb uas tau kawm ua ke xwb. Ne tsis yog hais tias kuv muaj muaj nyiaj kuv neej zoo zoo lawm es kuv los qhia rau nej kom nej muaj nyiaj, nej los mloog ntawm kuv lawm ces nej yuav muaj nyiaj yam kuv na. Kuv tsis yog cov neeg li ntawd thiab kuv tsis tau yog li ntawd na yom. Kuv tsuas yog tus neeg kawm paub dog dig, tus neeg uas nrhiav hnub noj hmo thiab xwb, tab sis mas kuv lub hom phiaj ces yog kuv pom qhov twg zoo, kuv xav tias coj los piav rau peb mloog es nws yuav pab rau peb me ntsis thiab no ces kuv coj los hais rau hauv no no. Es lub hom phiaj ntawm tshooj YouTube no ces yog li no xwb na. Yog hais tias koj yog tus neeg uas nyiam kawm paub, nyiam mloog tej lo lus txhawb siab, nyiam nyeem ntawv los puas yog hais tias xav muaj tej tug neeg twg uas tej thaum yus nyob es yus xav mus mloog lawv hais lus los puas yog xav kawm paub nrog lawv, xav sib pauv tswv yim nrog lawv no ces thov caw koj los rau kuv channel no thiab, es los peb mloog ua ke los kawm paub ua ke na. Kuv tsis paub tias yav tom ntej no xyov yuav ua tau mus zoo li cas, ua tau mus deb npaum cas no, tiam sis mas kuv ntseeg hais tias yog peb sib txhawb na yom ces kuj yuav maj mam ua mus rau yav tom ntej seb ua tau li cas. Zoo siab uas tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no na. Kuv lub npe hu ua Pham no, ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua.